Паян Шупашкарти Коллектив урамӗнче пурӑнмалли ҫӗнӗ ҫурт хута ячӗҫ. Пая кӗрсе хваттер туянакансемшӗн тем пысӑкӑш савӑнӑҫ ку. Ҫурта туса пӗтерессе 7 ҫул кӗтнӗ вӗсем. Строительство организацийӗ улшӑнсан ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килнӗ. Коллектив урамӗнчи ҫурта 2006 ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Кунта 16 ҫын пая кӗнӗ. Ултӑ пайтаҫӑ строительство чӑрмавлӑ пулнине туйса илсе хӑйсен пайне сутса яма ӗлкӗрнӗ. Вуннӑшӗ вара ҫурта хӑпартса пӗтерсе ӑна хута ярасса шаннӑ. Анчах та паллӑ мар сӑлтавсене пула 2008 ҫулта строительство чарӑнса тӑнӑ. Иртнӗ ҫул ҫак ҫуртпа ҫӗнӗ строительство компанийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Анчах та объекта малтанхи организаци проекчӗпе тытӑнман. Чи малтанах кунта пӗр подъездлӑ ҫурт хӑпартма шутланӑ пулсан халӗ кунта икӗ подъездлӑ ҫурт ҫӗкленчӗ. Тӑхӑр хутлӑ ҫуртра 53 пӗр пӳлӗмлӗ, 64 икӗ пӳлӗмлӗ хваттер вырнаҫнӑ. Ултава лекнӗ пайтаҫӑсен хушма тӑваткал метршӑн ҫеҫ тӳлеме тивнӗ. Коллектив урамӗнчи хӑпартнӑ ҫурта пая кӗнисем паян телейлӗ. Вӗсем ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хваттере кӗрсе уяв тӑвӗҫ. Анчах та Шупашкарта ултава лекнисем пайтах-ха. Вӗсем те пурнӑҫ йӗркеленсе каясса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов.